Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Tsumma innaka sa'altani 'anil ubudiyyati, wa hiya salasatu asya'a. Ahaduha muhafazatu amri syar'i, wa tsaniha ar-ridha bil qada'i wal qadari wa qismatillahi, wa tsalisuha tarku ridha nafsik fi talabi ridhallahi ta'ala. Kemudian setelah beberapa pertanyaan yang lalu daripada salah seorang murid pada Imam Ghazali dan dengan jawaban yang ka lheueh likot, kemudian bahwa sungguh gata tanyong bak lôn tentang ubudiyah. Ka beureh tentang masalah akidah dan sebagainya, tentang ilmu wasilah yang tujuan adalah amal. Ini yang dimaksud dengan ubudiyah. Peue atra ubudiyah nyan. Dan dianya ubudiyah itu tiga perkara. Menurut pandangan Imam Ghazali, meusapat lhèe peue nyan baru dikira seseorang mengabdi diri kepada Allah. Salah satunya tiga itu memelihara perintah syarak. Ubena nyang geuyue. Watèe geuseubut awamir atau amri syar'i, amri nyan mufrad mudhaf, memfaedahkan umum. Ubena perintah, terbenar perintah wajib, perintah sunat. Beumuhafazah, kon peubuet jan-jan nyang mangat teuma bu, jan-jan nyang mangat atô, jan-jan nyang seunang. Disiplin, muhafazah nyan disiplin, asai nyan merupakan perintah agama, hana kalon wajib ngon sunat, tetap dikerjakan. Geutamah lé syarih wal mudawamah. Muhafazah nyan takot taboh makna tanyoe menghafal. Nyang tarawih sunat, mayang witir sunat, tahafai-hafai nyan mantong. Di mana muhafazah bukan dihafal, tetapi berkekalan. Bila tarkin wala hawanin, tanpa meninggalkan perintah dan tidak menganggap remeh. Atas nama perintah agama tetap berkekalan untuk dikerjakan, hana pernah ditinggalkan dan hana pernah anggap remeh, karena nyan sunat. Meunyoe tapeubuet na pahala, meunyoe hana tapeubuet hana dosa, jadi bebas laju. Yang kedua, ridha dengan qada. Makna qada, hukum ilahi. Peue nyang ka geuputuskan oleh Allah kepada geutanyoe siap tateurimong, dan qadar, takdir ilahi. Bagi ahli sufi itu ada beberapa cara dengan membuat perbedaan di antara keduanya. Bak ulama tasawuf, antara qada dan qadar berbeda. Meunyoe qadar mungkin nyang pada azali, takdir pada azali, meunyoe qada nyang ka terjadi. Tetapi yang cocok di sini bersatu keduanya. Meunyoe bak tentang masalah ubudiyah, qada dan qadar gét tacok makna sama, yaitu apa saja yang ditakdirkan oleh Allah, baik pada azali ataupun yang akan terjadi. Dan ridha dengan pembahagian Allah, khusus pada urusan rezeki. Hana peue tapaubri watèe, tamita, tatamon buleue, karena rezeki dalam tanggungan Allah. Nyang keulhèe daripada lhèe perkara, tinggai ridha nafsu. Nafsu talawan, bèk tamita seunang nafsu pada mencari ridha Allah. Demi menggapai atau mencapai ridhanya Allah, walaupun hana ridha nafsu. Tabeuh ridha nafsu, yang penting ridha Allah Taala. Karena mukhalafah nafsu itu merupakan fondasi urusan antara hamba dan antara Allah Taala. Meunyoe geutanyoe keuneuk ikat hubungan dengan Allah, ingin berkenalan dengan Allah, geutuléh lam buku tarekat, dan dengan masyayikhil kiram, nyan fondasi jih adalah lawan nafsu. Maka bék laloe daripada Allah Taala dengan gadoh peutimang jatah nafsu dan ikut di ateueh keinginannya nafsu. Meunyoe mubalek keu Allah hana teuingat, laloe dengan nafsu dan ikut keinginan nafsu, nyoe geutanyoe kon toe ngon Allah, meutamah jiôh, karena punca toe ngon Allah adalah mukhalafah nafsu. Kheun ki, barang siapa memudahkan nafsu ghaib daripada Al-Malikil Quddus. Meunyoe tanyoe le tamita nyang mudah untuk nafsu, tacari jalan rukhsah sabe-sabe, nyang geutanyoe jiôh dengan Allah sebagai Po Al-Malik, Raja Quddus yang suci, bersih daripada segala sifat kekurangan. Kheun Al-Qusyairi, asal mujahadah, pokok modal utama tanyoe tamong dalam mujahadah, karena di likot, "Wa may yujahidu fina lanahdiyannahum subulana." Ureuëng nyang mujahadah akan mendapat petunjuk jalan Kami, kheun Allah. Asal mujahadah adalah fatmun nafsi, mensapih, talhah nafsu bék tapeuturot, anil ma'lufat, daripada sesuatu yang sudah terbiasa. Ka biasa pajoh bu dua boh mo, kureueng. Ka biasa éh 12 jeuem, kureueng. Ka biasa ulôn kupi espresso, jeuet kupi Gayo dan tamé nafsu di ateueh khilaf hawanya pada umumil auqat. Sepanjang waktu, setiap detik, setiap nafas yang naik turun, harus tadorong nafsu untuk mukhalafah keinginan, bék tapeutrok. Nyan pertanyaan untuk uroe nyoe tentang ubudiyah, dan gata tanyong lôn lom tentang tawakal. Tawakal nyan peue maksud? Wa huwa istahkima. Dia yang tawakal itu bahwa kokoh iktikad kamu dengan Allah Taala pada barang yang telah pernah menjanji Ia. Peue nyang ka geujanji lé Allah beugab até, nyan keuh tawakal, gab até kepada janji Allah. Dengan umpama katanya Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana daripada nyang meulata-lata ateueh bumoe melainkan ateueh Allah rezekinya. Nyan beugab até dikeunan. Bék sampai hana taseumayang, hana tameuratéb, hana tapeubuet taat kepada Allah, gadoh mita rezeki. Seperti barang yang menunjuki atasnya oleh kata musannif, yakni bahwa engkau iktikad bahwa sungguh barang yang ditakdir oleh Allah bagi kamu itu pasti akan sampai kepada kamu, tidak mustahil. Nyan makna peukong iktikad pada janji Allah. Peue nyang ka geutakdir lé Allah nyan pasti trok. Wa yumkinu an yakuna lafdzus sin littakkid, dan kemungkinan bahwa nalah lafai sin sayasilu nyan untuk takkid mantong, kon mustakbal. Binahwi qaulihi alaihi salatu wassalam, bandingan jih keu Nabi alaihi salatu wassalam, "Satarauna rabbakum." Pasti kamu lihat Po kamu. Jadi kon selagi akan, meunyoe littakkid, kon lagi akan sampai ada bermakna bahwa kamu iktikad bahwa segala barang yang ditakdir oleh Allah untuk kamu pasti datang kepada kamu. Tidak mustahil. Ai albattah, sama sekali. Walaupun bersungguh-sungguh seluruh siman dalam alam di ateueh memalingnya barang daripada kamu. Artinya di ateueh meunegah demikian. Kompak ubena ureuëng lam alam nyoe ineuk teugah ata nyang ka geutakdir lé Allah keu geutanyoe ubek trok. Hai. Karena al-muqaddir kain la yazal. Ureuëng nyang teukeudi ada, tidak hilang. Allah yang mentakdirkan sesuatu nyan mantong hana gada-gada. Jadi walau ubena ureuëng lam alam nyoe mupakat untuk peutheun bék trok, tetap han sanggup. Dan tertegah takhalluf murad Allah Taala daripada iradahnya Allah, Sesuatu nyang ka neukonsep, neuiradah lé Allah Taala nyan han jeuet, han trok. Fa in qila, maka teukeudi na ureuëng kheun, pada kebanyakan barang geutanyoe kalon beberapa syakhs yang banyak mudarat mereka itu pada urusan rezeki. Nyang mungken ka geupeutimang secara kenyataan. Kiban geupeugah nyang geutakdir nyang pasti trok, taeu rata sagoe ureuëng tang thok bak mita rezeki. Li adamil iktisab. Mudarat mereka itu pada urusan rezeki karena adam iktisab. Meunyoe sidroe ureuëng hana geubuka usaha sapeue, geuduek mantong, nyan meularat, geudeuk geumuroe-uroe hinan, bal yamutuna jia'an. Bahkan mati mereka itu hal keadaan lapar. Pun peugah droeneuh nyang ka geutakdir lé Allah pasti trok. Meunyoe hana tamita sampai-sampai maté teukadang deuk. Lôn jaweueb, bermula demikian, ureuëng hana berusaha, mudarat, bahkan maté karena hana tawakalnya. Nyan meunyoe hana trok bak makam nyan, bék cuba-cuba. Atau na sedikit keulimeh tawakal baru, gohlom full. Padahai sungguh neukheun lé Allah Taala keudali bahwa meunyoe beutôi-beutôi tawakal han maté, han deuk, wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh. Barang siapa berserah diri kepada Allah, Allah itu memadanya. Karena dipahamkan daripadanya kheun Allah akan syartiyah tawakul. Terpaham bak ayat nyan baru troh lagée geujanji lé Allah Taala, apa yang ditakdirkan pasti sampai, nyan beuna lam até geutanyoe berserah diri kepada Allah. Padahal sungguh dipahamkan dalam kata-kata tawakal akan menyerah urusannya seseorang kepadanya Allah Taala, hal keadaan seseorang menuntut kenalnya Allah, dekatnya Allah dan ridhanya Allah. Meunyoe makna tawakal, ubena urusan tanyoe pulang bak Allah, supaya geutanyoe meuturi ngon Allah, geutanyoe mangat toe ngon Allah, dan geutanyoe memperoleh keridhaan Allah. Tunduk dan patuh bagi hukum-hukumnya Allah Taala, baik itu datang manfaat atau itu pun datang mudarat, cobaan, bunoe darar. Nyoe dar. Darar. Keu gob. Meunyoe dar, mudarat droe. Radhiyan biqadaihi, hal keadaan, ya, ureuëng yang tunduk bagi hukum Allah, apa saja yang terjadi, rida dengan qada Allah, syukur bagi nikmat Allah, sabar bagi balanya Allah. Nyan lagée nyan posisi ureuëng nyang tawakal, beubeutôi-beutôi nyan baru hasbuh, meumada dengan Allah. Meunyoe hana usaha, hana tawakal tanggong atau hana sama sekali, bisa mati kelaparan. Wa ma lam yuktab laka la yasila ilaik. Sesuatu yang tidak ditakdirkan bagi kamu, artinya syik yang hana ditakdirkan bagi kamu oleh Allah Taala, itu tidak akan sampai kepada kamu pada seluruh waktu kamu yang akan datang, walaupun ditolong akan kamu oleh seluruh alam. Muqabalah bunoe. Meunyoe nyang ka teukeudi, pasti trok, adak mufakat mandum ureuëng dihambat, hai. Atau hana teukeudi, pasti hana trok, walaupun seluruh alam tulông-meunulông untuk peutrok. Karena iradah Allah Taala itu mengerasi di ateueh iradah mereka itu alam. Maka tidak ada faedah pada membuang-buang umur untuk mentahsilnya sesuatu yang hana geutakdir lé Allah keu geutanyoe, nyang na cit peuhék jiwa dan kesukaran. Maka teukeudi dikatakan orang, maka bermula ini haba di likot menghendaki ia akan hareuem berusaha. Ya, peuki. Oh, takalon meunoe, "Ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Keu bék tamita lé, sabab ka geuatô lé Allah Taala. Dan bermula ini hareuem berusaha itu in mazhab umpama kelompok Karamiyah, yang haram oleh mereka itu hartanya kasbu, karena ditentu lazim di kasbu akan membuang tawakal yang wajib. Di pemahaman awak Karamiyah, tawakal wajib. Meunyoe ka berusaha, hana lé tawakal, meninggalkan wajib, hareuem berusaha. Dan pendapat hareuem berusaha nyoe mukhalafah bagi mazhab Ahlu Sunnah daripada geupeuwajéb berusaha keu ureuëng nyang berhajat untuk dirinya atau sanak famili keluarganya, dan rukhsah geubolehkan bagi ureuëng nyang hana muhtar. Pemahaman Ahlu Sunnah wal Jamaah berbeda kan, wajib berusaha meunyoe tanyoe na aneuk na peurumoh, dan meunyoe hana tausaha han meurumpok rezeki, nyan keumah duek wa ulée teuôt atau urot bom sabah. Meunyoe ureuëng nyang hana muhtar, na eunteuk mubacut, tetapi kan punya keluarga, aneuk, ayah, mak nyang ka wajéb gobnyan tanggong nafakah, geurukhsah, berubah hukum, bagi rukhsah bagi hana muhtar, rukhsah teuntée hana wajéb bagi kon muhtar. Gobnyan cukôp le ka keubah pusaka lé ureuëng syiek, ngon siwa mantong leubeh. Nyan hana peurlu lé berusaha, jeuet tinggai peureulée, hana peureulée lé berusaha. Nyan meunyoe nyan pertanyaan, kamoe jaweueb. Mudah-mudahan mureut mana daripada ifrat al-kasbi yang geularang oleh kelompok Karamiyah ataupun muqtada daripada geutanyoe geuyue tawakal han geubi berusaha, nyan ifrat, berlebih-lebihan pada berusaha. Di ureuëng nyang mendekatkan diri kepada Allah, geumeujaga untuk ibadat. Itanyoe kon meusikleb hana taéh malam, mita rezeki. Uroe peugét teuk droe keu musang. Nyan lagée nyan, tapoh droe, memukul-mukul diri kan. Tapoh droe bak mita rezeki. Nyan nyang hana geubi. Seperti barang yang diniatkan daripada ba'at aneuk donya. Ureuëng-ureuëng nyang beuseutôt donya. Pijôk rot keudeh bak mita rezeki. Han geuéh, pajoh makanan bacut sagai. Geupeuhabéh droe mereka itu dengan tasaruf waktu mereka itu kepada menuntut usaha mata benda dunia. Dan apabila ini kadar itu tidak menafi ia akan wajib tawakal. Meunyoe bék brat that, nyan hana menafikan, sebab jeuet meusapat antara berusaha dan tawakal. Karena tawakal itu sifat hati, yaitu percaya penuh dengan Allah dan berpegang di hati Allah, dengan bahasa Allah itu memberi ia akannya rezeki, memberi rezeki ia Allah akan seseorang walaupun dengan sebab, umpama usaha, dengan hana percaya di ateueh usaha. Karena meunyoe percaya di ateueh usaha itu sesat. Jadi, hana menafikan antara berusaha dengan tawakal. Asai bék tanyoe mumat bak usaha, pasti meunyoe ka na usaha meurumpok rezeki. Pakriban usaha-usaha laju, yang hakikat, yang kepercayaan tanyoe yang bri rezeki adalah Allah. Dan bahwa para nabi semuanya itu bertawakal, beserta bahwa nabi itu muktasib. Ha. Nabi pun berusaha, tapi bertawakal. Lagée Adam. Adam petani, Idris penjahit, Nuh bagian kelautan, menteri kelautan. Soe nan arannya inong? Susi. Nabi Ibrahim pedagang kain. Muhammad sallallahu alaihi wasallam berperang. TNI. Seperti dalam hadis. Dan dalam Jami' Shaghir, dibangkitkan ulôn di hadapan kiamat dengan pedang. Di lôn geukirém lé Allah sebagai rasul menjelang kiamat. Tugas lôn mat-mat peudeueng. Geuyue prang kafir sehingga menyembah oleh mereka itu akan Allah. Satunya Allah, tidak ada syarikat baginya Allah. Dan neujadi ia Allah akan rezeki lôn di bawah naungan tombak lôn. Di Nabi pajoh gaji. Pangti ABRI, Panglima Tertinggi Angkatan Bersenjata, tapi kon RI, RA, Republik Arab. ABRA. Dan gata tanyong akan lôn tentang ikhlas. Yang pertanyaan yang ketiga, ubudiyah yang pertama, kedua tawakal, keulhèe ikhlas. Dan dia yang ikhlas itu bahwa adalah seluruh amal kamu bagi Allah Ta'ala. Tidak senang hati kamu dengan pujian manusia. Hana meuharab, hana galak teuh watèe peugah lé gob, hayeue that teungku pulan, teuga that ibadat malam. Hana. Keudeh keu Allah Ta'ala semata-mata. Madaeh mahamid, madaeh puji-pujian, wala yata'assa bidzimmatihim, dan tidak gundah dengan cela mereka itu manusia. Artinya, la yaghtarru bima yamdah, tidak tertipu seseorang dengan orang yang memuji dan tidak bosan dengan kata-kata orang yang mencela. Ipujoe, icela, hana memberi bekas. Gobnyan tetap beribadat karena sasaran dan tujuan ibadat adalah beramal karena Allah, mencari keridhaan Allah. Ipujoe keu ipujoe, hana ipujoe geutan ni hana meusangkot peue até. Kheun Allah Ta'ala, "Likai la ta'sau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum." Supaya gata bèk gundah ateueh barang nyang ka luput ia barang akan kamu dan tidak senang dengan barang yang kamu kerjakan. Ureueng nyang beribadat secara ikhlas, hana geuteumé peubuet hana susah, geupeubuet hana seunang. Fal madah wa dzam indahu sayyan. Maka puji dan cela di sisi ureueng nyang ikhlas sama kedua-duanya. Dan ketahui olehmu bahwa suria itu timbul daripada ta'zimil khalqi. Pakon na ria geutanyoe? Karena tapeurayeuk makhluk. Geupeuaséng ria deungon seubut, pakon di antara peunyakét-peunyakét até geujak komentar teuntang ria mantong, padahai teukabô, ujub, dengki, keu na laén lom. Min baini sairil umuri dzamimah, geuaséng ia nyang musannif, na, soe ka Nawawi tu, Ghazali. Ria deungon seubut dari antara ketinggalan pekerjaan tercela karena munasabah ikhlas yang ditanyakan imam daripadanya ikhlas karena riya mukabalnya ikhlas. Likot kan geutanyong teuntang keikhlasan. Nyang lawan ikhlas ria, maka geuploh teuk teuntang ria karena nak sesuai dengan mukabalah pertanyaan di likot. Wa kamalu tawdihihi yatawaqqafu alaih. Dan sempurna taudhihnya ikhlas, tawakuf di ateueh tapleuh ria. Jadi baru simban tapeugah teuntang ikhlas, payah tameuceukeut bacut teuntang ria, mangat jeuet taperbandingkan. Ataupun husul ikhlas hanya saja ada ia dengan tinggai ria. Pakon geujak jelaskan teuntang ria oleh ikhlas, karena memang han tercapai ikhlas meunyoe hana peugadôh ria. Atau karena munasabah kata nyang musannif la yartahu ila akhirih, atau karena cocok kata-kata la yartahu, yaitu tidak merasa senang hati dengan pujian manusia. Mukabalah jih adalah ria, merasa senang hati dengan pujian. Karena irtiyah mazkur huwa ria, merasa senang hati watée pujoe itulah ria. Atau karena dararnya ria itu azim. Pakon geupeugah ria secara terasing dan le-le sifat tercela lam hati, dararnya azim dan wuku'nya kasir dan melepaskan diri daripadanya itu sukar. Ya, peuet boh alasan pakon geupleuh bacut teuntang ria. Penyebab jih ka jelas, ta'zimul khalqi. Ubat jih peue? Atai jih nyang gét, watée lheueh taturi peunyakét, payah beugeupeurunoe geutanyoe cara tapeuubat. Nyan ria ka taturi bunoe. Penyebab jih ta'zimul khalqi. Ka tarasa makhluk nyoe rayeuk lam até tanyoe, nyan akan ibeudôh ria. Bermula mengobati kiban makna ilat ikhrat. Ubat tausirnya ria, meunan tabu. Kiban talét ria bék na lam até, bahwa gata anggap Mereka itu makhluk, itu di bawah kekuasaan kudrah Allah Taala. Jadi, ban tabayang makhluk nyoe hana kekuatan sapeue jih, di bawah kudrah Allah Taala, dipeue mantong puji dan cela daripada makhluk, nyata geuatô lé Allah Taala, meuhana teuk memberi bekas perbuatan makhluk, gadôh takzim. Peue makna musakharil kudrah, taanggap, taiktikeuet makhluk nyoe tunduk di bawah kudrah Allah? Artinya, bermula makhluk yang dikasatkan daripada mereka itu akan takzimnya, itu tunduk bagi kudrah Allah Taala. Yakni lom, tidak ada bagi mereka itu kudrah atas sesuatu pada sisi kudrah Allah Taala. Watée tabandeng kudrah Allah ngon kudrah makhluk, jiôh that tinggai. Karena yang memberi manfaat dan yang memberi mudarat, dianya itu hanya Allah Taala. Nyan tabayang. Hana kekuatan bak makhluk pun pasai tatakzim. Adak na buet pih kon buet droe, buet Allah Taala. Watée tabandeng kudrah makhluk ngon kudrah Allah, jiôh that tinggai. Wa tahsabuhum kal jamadat, taanggap mereka itu makhluk nyoe lagée benda padat, lagée ren, yang tidak ada gerak baginya, yang ikhtiariyah, pai mé gob ilée baru. Bal ittirariyah, tetapi na gerak ittirariyah, gerak paksaan, dikehendak lé gob baru meugerak, lagée gapeuh ipupot lé angén. Karena tidak ada bagi hamba kekuatan yang memberi bekas, walaupun ada baginya itu kudrah. Kudrah na hai ék tapupot nyoe, ék tapupot jéh, ék tabeuet nyoe, ék tabeuet jéh kan? Ék tapét watée beuet nyan kan kudrah cit kan? Tapi tidak memberi bekas. Meunyoe hana geupupét lé Allah Taala, han teupét. Ka keuh hana meudaleh berarti tanyoe. Buet droe mandum. Tawi olehmu bahwa sufi ini itu terbina di atas asal Asy'ari. Nyan. Nyoe na perbeda dua ulama Ahlussunnah wal Jamaah yang ciptakan tauhid, Abu Hasan dan Abu Mansur nyoe na beda pendapat. Meunyoe Asy'ari nyang lagée nyan pendapat, na kudrah hamba tapi tidak memberi bekas. Dan wa illa, meunyoe bék tadong bak Asy'ari, maka Maturidi hana geuridha oleh mereka itu akan demikian. Karena istilzamnya akan jibral mahda. Meunyoe hana sampurna tanyoe, berarti hana harkat ikhtiariyah bunoe. Kan lagée aneuk batée, makhluk nyoe geuyue anggap lé Imam Ghazali, nyan bak Maturidi hana cocok, berarti geutanyoe majbur. Falaisa majbura wala ikhtiyara, walaisa kullu yaf'alu ikhtiyara. Majbur pih hana beutôi. Peue cit ben-ben, eh? Ben-ben. Geupeugét tanyoe, geupeugét buet. Nyan geupulang bak droe. Jadi na usaha bacut, na kasbu geutanyoe. Kon majbur mandum Allah, majbur mandum rhot keu Jabariyah. Maturidiyah hana geuridha oleh mereka itu di ateueh demikian, hana gerak ikhtiariyah lagée jamadat geutanyoe, makhluk. Karena istilzamnya demikian akan jibral mahda. Dan berkata mereka itu Maturidiyah, bahwa sungguh al-mu'assir pada perbuatan hamba itu meusapat kudrah Allah Taala dan kudrah hamba. Ya, di ureuëng nyan. Kudrah Allah min haitsu khalqi, kudrah hamba min haitsu kasbu. Meusapat dua boh kudrah, nyan baru mu'assir. Meunyoe kudrah hamba mantong, han sanggup. Tetapi tasybih dengan jamadat itu tidak menghendaki ia akan bersatu in hukum jamad. Nyoe jawaban ateueh Asy'ari. Asy'ari ka beusaban deungon jamadat, hai nyan hana saban that abéh. Peue droe? Peue hana saban that abéh? Hana abéh that saban. Hana bersatu in hukum jamadat, kan watée kheun wa tahsabuhum kal jamadat, taanggap makhluk nyoe lagée benda padat, beutôi-beutôi lagée aneuk batée. Hana musti meunan, karena musyabbah mughayir bagi musyabbah bih. Karena yang namanya musyabbah itu bukan in musyabbah bih. Meunyoe in hana perlu lé kepada tasybih. Dan yang ghalib keadaan wajah itu lebih kuat pada musyabbah bih. Berarti inoe bak jamadat nyan brat that hana teupeue-sapeue, tetapi makhluk hana saban that. Lakin la yatahammalu ala dzalika madhhabuhum. Tetapi hana geupeutanggong di ateueh demikian akan mazhab mereka itu Maturidiyah. Geutulak aju gobnyan, geutakot mengarah kepada Jabariyah nanti, fafham. Pat saban taanggap makhluk lagée benda padat, mangat geutanyoe bék ria, bék takzim, meunyoe takzim ria, pada adam qudrah ala isalir rahah wal masyaqqah, pada tidak ada kesanggupan di atas menyampaikan kesenangan dan kesukaran. Untuk ipeuseunang geutanyoe han ék i makhluk, jipeususah geutanyoe pih han ék i makhluk. Meusaban teuk rot nan lagée jamadat. Mudah-mudahan talab takzim bunoe, penyebab ria adalah takzim makhluk. Pakon sidroe ureuëng geupeurayeuk makhluk? Mudah-mudahan adakala karena usul kepada rahah, ék ipeuseunang, maka tatakzim. Geupeunafi teuk lagée jamadat, hana sanggup menyampaikan kesenangan atau bebas daripada masyaqqah. Taharap geutanyoe makhluk nyoe ék ipeuglah geutanyoe daripada kesukaran. Nyan pih tan. Wa illa fala yunasib qauluhu min ta'zimil khalqi, wa illa meunyoe kon talab ta'zim salah satu daripada dua sampai kepada kesenangan atau bebas daripada kesukaran, hana cocok kata musannif min ta'zimil khalqi. Di ateueh ria timbul daripada takzim makhluk. Nyan berpunca jih dua, datang rahmat atau bebas daripada masyaqqah. Keupeue taanggap makhluk nyoe lagée benda padat? Supaya terbebas kamu daripada meuria-ria mereka itu. Ban takira nyan lagée aneuk batée, berarti hana peureulée peuleumah ibadat geutanyoe bak aneuk batée. Ai minar riya ilaihim, ibadat peuleumah kepada mereka itu. Bak aneuk batée peue peuleumah ibadat. Dan kapan-kapan ka gata anggap makhluk nyoe punya kudrah dan iradah daripada sesuatu, leubeh-leubeh lom taanggap ék jibi manfaat lé makhluk, ék jibi mudarat, han jiôh nibak gata oleh ria otomatis. Meunyoe tanyoe taanggap na keukuatan, na iradah, ék jibi manfaat lé makhluk keu geutanyoe, ék tulak mudarat, nyan ka pasti geutanyoe berpakaian dengan ria. Teuh ubat. Ya. Siteungoh daripada solusi untuk peuubat ria, tapandang, takeureuléng keumelaratan nyang timbul, nyang teubina di ateuehnya ria, dan istilzamnya ria akan meutuka maudhu'. Karena amal geuwada untuk ibadat kepada Po. Ada ianya amal itu digunakan bagi manusia. Dan lazim akannya ria oleh istikhfaf ibadatir Rahman, menganggap remeh ibadat kepada Rabb, kepada Po. Padahai dianya Po geuteupeue barang dalam hatinya seseorang. Jadi cara tapeuubat ria, taingat darar yang murattab alaih, keumelaratan nyang timbul karena ria. Ban ria kan hana geutueng amalan tanyoe. Hék pula pingkui tabeuramal, bahkan malaikat langét pertama, kedua sampai ketujoh ka geusanjong amalan geutanyoe, trok bak Allah Taala ka geuyue rhom bak muka lé keudeh. Jih meuamal kon karena lôn, kheun Allah Taala. Nyang laén ka beureh mandum. Nyan darar murattab alaih, keumelaratan nyang timbul karena ria, amalan geutulak. Óh lheueh nyan, lazim watée geutanyoe na bersifat dengan ria, mubalek maudhu'. Pokok masalah jih ka mubalek. Mubtada ka jeuet khabar, khabar ka jeuet keu mubtada. Karena amal untuk mengabdi diri kepada Po, jinoe kon. Amal tanyoe meunyoe ria mengabdi diri kepada manusia. Ka mubalek. Óh lheueh nyan, ringan, remeh ibadat keu Po, sabab hana meukeureuléng keu Po tanyoe watée taibadat, meukeureuléng kepada manusia, padahai Po geuteupeue asoe até geutanyoe. Ka taibadat kepada manusia, kon lé kepada Po. Nyan solusi untuk mengobati ria. Wahai anak, lhée boh pertanyaan ka terjawab, wal albaqi min masailik ba'duha masturun fi musannafati. Yang tersisa daripada beberapa pertanyaan kamu, yakni hingga sekarang, keluarlah jawab daripada seluruh barang yang telah kamu tanya. Nyoe nyang ka geutanyoe baca nyoe, pertanyaan nyang geutanyoe ka habéh meujaweueb mandum keucuali dua boh peukaraan. Na nyang jijaweueb rupanya. Ubena pertanyaan ka habéh jijaweueb mandum, terakhir saya dengan tawakal, ikhlas dan ubudiyah. Yang sisa dua boh teuk. Maka salah satu daripada dua boh teuk, katanya Imam Ghazali, ba'duha masturun. Sebahagian yang tersisa yang hana lôn jaweueb hinoe tertulis dalam kebanyakan karangan-karangan lôn, atau kon kebanyakan, mandum karangan lôn na daripada tasawuf. Nyang lôn peuingat lom, watée kheun tasawuf karangan Imam Ghazali, di dalam jih tetap lhée, tauhid, fikih, tasawuf. Contoh nyang ka neubeuet Ihya. Bak jilid keupeue deh? Baru tasawuf. Jadi, watée kheun ilmu tasawuf, nyan kon ilmu tasawuf tok jih, ilmu fardhu ain. Nyang di dalam jih na fikih, tauhid, tasawuf. Jadi, meunan mandum karangan Imam Ghazali, boh Jawoe, Jawoe kon ata gobnyan asli, ka geuterjemah kepada Jawoe. Lagée Siyarus Salikin, Bidayatul Hidayah, asoe jih tetap tauhid, fikih, tasawuf. Jadi, ureuëng meutasawuf, hanjeuet meutasawuf mantong jih. Ka lheueh agoe likot. Harus beres syariat. Syariat, tarekat, baru hakikat. Enggak boleh dipisahkan. Syariat, kanun, undang-undang. Tarekat, cara mengamalkan, mempraktekkan kanun nyan. Sebagai contoh, syariat geuteurimong seumayang lé Nabi bak Allah Taala malam Isra, itu syariat. Tarekat, payah geujak Jibrail jak peurunoe ilée. Nyan dum Nabi. Nak meudeh kan geupeurunoe ju lé Allah Taala, ka treun ka pula pingku ju nan ka keu Ka'bah, ka kheun nyoe-nyoe hana cit nak meugurée. Hanjeuet langsung, Nabi hanjeuet langsung. Cuma teurimong sagai seumayang secara teori, tapi praktek geuajar oleh Jibril dua uroe. Itu tarekat. Hakikat, hana peugah lé. Trok keudroe. Meunyoe ka beres syariat dan tarekat. Meutan syariat dum sagai nyang kana beuet ju tufah-tufah ayu keudeh, ka seumeureuloh keudeh, tiga geuhon damai kitab. Tarekat gohlom. Mantong le that tinggai. Bék lé takaji secara mendetil kepada urusan até, seumayang mantong cukup le tinggai. Glah keu wajéb. Han trok keupada nyang geujanjikan, peue geubalah watée tanyoe seumayang. Jannatul Ma'wa, peue soh-soh keudeh hana. Cuma han geuho mantong. Nyan pih meunyoe sah. Hana geuho mantong watée ateueh titi, karena pos pemeriksaan tauhid ilée phon akidah, awaknyan seumayang. Nyan meunyoe sah seumayang lewat. Tapi watée trok geubagi bonus keudeh nyang seumayang-seumayang nyang beres lôb lam Jannatul Ma'wa, itu nyang hana. Hana soe hôi-hôi ditinggai di hinan. Peusi lagée ureuëng jak cok raskin, jak cok bantuan pemerintah dan sebagainya. Hana kartu tanyoe, meu-KTP tan. Meuhana ti hôi-hôi kok kayue ri. Kali tagum bubu ri dicok ri, tanyoe taduek taklik inan. Nyang keumana uroe akhirat. Maka jika adalah kamu itu loba baginya, peureulée cit teupeu ata nyang keutinggalan, maka cari olehmu akannya yang sisa itu di sana, sammata, di sana. Seperti Ihya, Al-Minhaj, Bidayatul Hidayah. Mudah-mudahan demikian ba'at. Hanya ada ia itu maklum pada barang di antara semuanya, dan tulis ba'atnya itu haram. Nah, nyang pertanyaan katanya nyang hareuem jawaban secara tulisan. Hanjeuet jaweueb. Dan yang kedua daripada dua boh pertanyaan yang golom terjawab, itu katanya Imam Al-Ghazali, "Wa ba'duha minas su'alati allati kitabatuha wa takallumuha haramun." Sebahagian pertanyaan, sebahagiannya al-baqi daripada segala pertanyaan yang tulisnya dan ngomongnya itu haram. Nah, pertanyaan yang dua boh teuk bunoe tinggai, yang saboh na lam kitab Ihya dan sebagainya, yang saboh teuk hanjeuet tuléh, hanjeuet peugah. Desya teuk nyang peugah. Li adami ihatatil ibarah, bahkan hanjeuet tuléh. Hana tatu'oh peugah ibarat yang bisa tercover meunyoe keunoe. Hana tatu'oh peugah ibarat yang bisa tercover kepada murad. Hana tatu'oh peugah. Maka hanjeuet peugah. Atau limtina'it ta'bir. Kon hana ihatah ibarat, cit hanjeuet peugah ibarat. Dan takallumnya haram. Duek peugah bak keudè kupi, jih kitabah kan tuléh dalam bentuk karangan. Takallum langsung peugah aju hana tuléh. Tak peubuet nyan, ata nyan. Karena tidak imkan. Seperti barang yang telah kamu ketahui bahwa sungguhnya yang tersisa yang tidak boleh tulis dan tidak boleh takallum itu sebahagian daripada wujdaniyat yang tidak mungkin dipahami tanpa dirasai. Wujdan. Pajan wujdan? Phon mahabbah, cinta, habéh cinta kepada Allah. Nyan syok, rindu, nyan teungoh rindu nyan trok. Peue ata trok nyan keuh hana trok peugah. Hanjeuet peugah pih meunyoe teukeudi ka trok keunan. Lôn ka trok keunan, hanjeuet peugah. Peue hana trok. Hana trok peugah. Nyang keu nyang jeuet tapeugah sagai. Na jeuet tapeugah, hana mungkin paham tanpa dirasai. Na sagai jeuet tapeugah. Atau lom pakon hareuem takallum dan kitabah, karena yang tersisa itu merupakan rahasia yang tidak boleh bukanya rahasia bagi kon ahlinya. Ureuëng nyang ka trok bak zuk nyan ka wujdan, baru jeuet peugah sabe-sabe keudroe. Dan ahliyah, pajan masa jeuet keu ahli, hanya saja terjadi sesudah sampai kepada demikian makam. Dan sesudah sampai tidak perlu kepada kitab dan kalam. Ureuëng ka trok keunan hana peureulée geujak beuet atau gob tuléh. Hai ka trok, keupeue geujak beuet lom. Meunan cit, di ureuëng nyang ka trok bunoe hana geujak peubuet ureuëng ka trok laén, di ureuëng ka trok laén hana geujak deungoe peuneugah ureuëng laén. Rasa maséng-maséng aju. Macam contoh seks that, na contoh porno that, jimak kan contoh dia. Ya. Ka hana ya duek bak keudè kupi ya peugah, ya. Meunyoe na payah taglueng pungo na warah. Nyan keuh contoh. Meunyoe ka trok, tidak perlu kepada kitab dan kalam. Hana peureulée tuléh, na jeuet keu pelajaran bagi gob, dan hana peureulée peugah sebagai menyampaikan. Meunyoe keu inoe pun transfer ilmu. Hana peureulée transfer, sebab maséng-maséng ka trok pun transfer malam. Gohlom trok mita cara beutrok, lagée gob nyang ka trok. Berarti meunyoe na ureuëng jak peubuet atra nyan, ha, teupeu boh meunan, weh. Hana na teupeu. Pungo di rumoh kheun, maka beda kheun. Nyang keu karena didorong oleh ta'zimul khalqi, mencari popularitas. Meunyoe seumeubeuet lagée biasa kan cukup ramé ureuëng kah. Nyang hana ureuëng peubuet hakikat memang kan hana peureulée peubuet. Beudôh ureuëng jak peubuet teuk. Mangat ideungoe lé gob, oh, hayeu that. Nyang phon that terjun dalam nyan Ustaz Kasim. Kasim ka ubat. Menarik aju sabab hantom geupeugah lé ureuëng laén tu. Nyang seumayang kan droe geutanyoe, sifeuet Tuhan nyang na bak geutanyoe. Teuhah babah ureuëng watée deungoe. Di hana teupeu pih. Di ujong ubé buet Tuhan seumayang. Meunyoe na seumayang keunan, na geutan keuh. Fa hadza kal mustadrak bima sabaqa. Maka ini sama seperti mustadrak dengan ma yang telah lalu. Jadi ikut kana bayang-bayang kan? Kamu ulang lom, la'alla wajhu takrar li ziyadati takrir. Mudah-mudahan alasan geuulang-ulang lom mangat meutamah teutap lam até. Bék mubayang lé kiban cara nyoe tanyoe gampông. Hana soe seumeubeuet hakikat, bah seumeubeuet hakikat tanyoe. Ha, takot na pikiran meunan. Dan ihtimam ila mubasyarati asbabi, dan rasa penting kepada mubasyarah asbab. Teu asbab. Hai zikir kan? Peugleh até kan? Meunyoe peureulée até meucahya nur Allah lam até atau tajalli, peugleh. Sabab hai tem tamong nur Allah kan karena kuto. Jangankan nur Allah yang sangat halus nyoe, ilmu pun mantong hai tamong. Wal ilmu nurun, wa nurullah la yahdi lil asi. Peugleh até lé, karena até ibarat asrama nyang ka peunoh ureuëng di dalam. Hai tamong ureuëng laén keunan. Peuteubiet ureuëng kana di dalam. Soe di dalam? Hubbud dunya, syaitan jinni, syaitan insi, dan nafsu nyang musuh nyang paling besar. Ngon peue peuteubiet? Latifah qalbu. 5000 peluru nyang di sana. Ya, han sép ngon nyan, pakai lom latifah sir, latifah khafi, dan latifah akhfa. Nyan keuh ngon nyan muprang. Hana payah pakai M16 lagi. Muwadhabah lawazimihi, tapeuteutap droe bak lawazim asbab, seperti barang yang geuisyarah kepadanya oleh kata Imam Ghazali, sabe Ruh Nawawi tentang tabeuet matan Minhaj matan. I'mal anta bima ta'lam. Nyoe ka geubuliet. Taberamal lé gata deungon barang nyang ka gata teupeue, ka geupisah that lom. Peue nyang ka tabeuet, peue nyang ka tacok tarekat, amai. Minal ulumi syar'iyyah ilahiyah, ma ta'lam nyan barang nyang ka tateupeue terdiri daripada ilmu syarak yang datang daripada Allah, mulai daripada matan Takrib hingga Tuhfah, dan hukum-hukum yang gét-gét yang datang daripada Nabi. Sabab agama nyoe kan jalur jih dua, dari Allah dan Rasul, dan saling melengkapi. Nyoe ka trok haram jadah lom inoe. Peue roh? Nyang hana lam ayat Quran mandum kon. Nyang lam Facebook ipa. Mat tungkat hana lam Quran. Padahai ubé raya tungkat, tungkat Nabi Musa lam Quran. Payah tatanyong pat ka eu bak lapék, ya. Bak lapék ka eu. Na phai ayat nyan. Wa alqi asaka. Ujong. Wa alqi asaka. Ka keuna lam Quran. Penting asa na tungkat. Bisyaraiti, bisyaraita, puan. Janibi malakatil akhlak. Janibai, janibai. Dengan beberapa syarat pada dua boh sisi. Yang pertama, memiliki akhlak yang gét dan memelihara kait-kait ilmu zahid. Jadi syarat jih, akhlak taperbaiki, kemudian wasaf zahid, amal seluruh hukum syarak yang datang daripada Allah ataupun datang daripada Nabi. Liyankasyifa laka. Peue hasil meunyoe ka taamai ilmu teuh nyang lagée nyan, supaya terbuka bagi kamu. Artinya, supaya bahwa terbuka atau sehingga bahwa terbuka bagi kamu ma lam ta'lam. Meunyoe ka taamai ata nyang kana, nyang goh lom tameungerti barang nyang muskil di atas kamu oleh mengenalnya akan terbuka. Yakni, jika engkau hendak makrifah ini nok daripada pertanyaan kamu, meunyoe gata peureulée pertanyaan nyang dua boh, nyang lumboi dua nyang gohlom terjawab, karena hana mungkin tatuléh dan tapeugah karena hareuem, amai ileumé nyang kana mantong. Troh keudroe. Ya, ke? Hai, nyang lagée nyan. Tuléh hanjeuet, peugah hanjeuet ata nyan. Peue cit? Amal ilmu nyang kana, ata nyan trok keudroe. In aradta ma'rifata hadzan nau' min mas'alatika fajtahidil amala. Meunyoe gata keundak mengenal ini nok daripada pertanyaan nyang hanjeuet jaweueb bunoe ngon tulisan dan ngon peugah, bersungguhlah beramal, maka zahirlah bagi kamu oleh demikian. Nyan jalur jih. Kon jalur peubuet dan kon jalur tulisan atau dalam bentuk karangan. Fahadza makna ma ruwiya anhu, inilah pengertian hadis yang diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man amila bima alima razaqahullah ilma ma lam ya'lam." Jadi barangkasoe geuamal barang nyang ka geuteupeue, geubri rezeki keu gobnyan lé Allah geuteupeue barang nyang gohlom geuteupeue. Teuh nyang gohlom geuteupeue. Itulah hakikat kan? Dengan sabar terbukalah hakikat. Ba'dal yaum, nyoe óh lheueh uroe nyoe. Kon uroe nyoe, uroe nyoe peue uroe? Selasa. Uroe lheueh geujaweueb peurtanyaan murit geuh lé Imam Ghazali. Nyoe na, lheueh uroe nyoe ka seb bak teumanyong lé, neupeugah. Lé that peue ka teumanyong dua. Ba'dal yaum, az-zahir ai ba'dal yaumil ladzi qultu laka wa ba'duha kitabatuha wa takallumuha haramun. Bermula nyang lahé kheun syareh, sesudah ini hari, artinya sesudah hari yang ulôn kheun keu gata, hai murid, sebahagian pertanyaan tulisnya dan ngomongnya itu haram. Nyan ka lôn gleng. Peue, patok? La tas'alni illa bilisanil jinan. Bék lé ka teumanyong bak lôn kecuali dengan lidah hati. Jadi bèk lé teumanyong ngon lidah, teumanyong ngon até. Teumanyong ngon até keu ata bunoe ju. Peubuet ubé ilmu nyang kana, mangat trok até keupada kasyaf. Yakni, "Fala tas'alni," bèk tameuleumèh-leumèh pada soal barang nyang muskil di ateueh gata akan sibagai meuleumèh-leumèh. Mana meuleumèh-leumèh, tanyong sigohlom geujaweueb hana piôh tanyong. Lagèe aneuk miet meulakèe kana. Bloe mainan, ikheun phôn sikrek. Bloe mainan, ikheun sikrek. Nyan hana 5 minèt, 1 minèt. Bloe mainan. Ieu hana tabloe lom, bloe mainan. Ipeugah jeuet keu wirid jih. Dari ubeuet su rayeuk, dari jareueng tajam. Bloe mainan, bloe mainan. Piôh lheueh tabloe tajok. Nyan meuleumèh-leumèh. Han geubi. Pakri cit ban? Kecuali dengan lisan al-jinan, artinya dengan lisan hal. Bèk teumanyong ngon kalam lé sabab ata han jijaweueb ngon kalam. Bèk teumanyong lé ngon SMS, ngon surat sabab han jijaweueb ngon SMS. Peubuet laju. Mangat trok keudroe keunan. Ban ka trok seungab laju. Ya kan? Lagèe ureueng teungoh mumang kiban lé lazat jimak kiban. Tajok inong saboh, tajok éh, kan seungab ju bleng-bleng. Tapi kan? Tapi tak leumo ya. Mai tanyoe keudéh nyang brat teuh keunoe payah baca. Mudah-mudahan demikian dengan karinah. Mudah-mudahan demikian dengan karinah, ya, faka'annahu lamma mana'a su'al hadzal jinsi a'ada su'ala bal aqdama alaih. Mudah-mudahan demikian, bahkan geutham han geubi teumanyong. Sekali geupeugah huköm bunoe hareuem ngon kaseb dan deh. Ha? Ata nyang hana teujawab lom nyan, nyang saboh, tuléh hareuem, peugah hareuem. Keupeue geujak ulang-ulang lom bèk tanyong-tanyong lé. Mudah-mudahan demikian dengan karinah, faka'annahu. Mudah-mudahan demikian dengan karinah, nyan maksud lisanul hal. Mudah-mudahan demikian lisanul hal itu dengan karinah. Maka seolah-olahnya musannif Ghazali, tatkala geuteugah soal ini jinéh, a'ada su'alahu, mengulang ianya murid bunoe akan pertanyaannya. Menurut geudhôt nyang han geubi tanyong lé, nyoe lheueh uroe nyoe bèk tanyong-tanyong lé. Na geuulang lom teumanyong. Bal aqdama alaih ma qila, al-insan harisun. Bahkan mendahului ianya murid di atasnya pertanyaan, berdasarkan barang dikatakan orang, al-insan harisun ala ma muni'a. Manusia itu loba di atas barang yang dilarangkan daripadanya. Nyan lagèe surah barosa. Tayue duek beutôi keunoe nyan, hai tem. Tapeugah peraturan, tidak boleh dekat-dekat. Bujoe di kadu. Nyan kai sese-sese beutôi tu. Nyan tabiat manusia. Jadi meunan cit. Asai ka geutham, itanyong lom. Jadi geuteugon teuk, nyoe hai, kaseb uroe nyoe. Ata lumboi terakhir nyan, nyang hanjeuet marit dan hanjeuet tuléh, bèk katanyong-tanyong lé. Fa'ada, a'adal man'a. Jadi, geupeusabe teupeu keuadaan manusia loba meunyoe ka tatham itanyong lom, geuulang teuk tham. Jadi, keupeue geuulang tham? Sabab adat manusia jiulang tanyong. Bihujjatihi, dengan keterangan. Ala ma yusyiru ilaih, teuh keterangan hanjeuet tanyong lé ateueh barang nyang geuisyarah lé musannif keu barang dan katanya, karena geuiktibas, geucok daripada ayat Quran, "Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairal lahum." Jikalau mereka itu sahabat sabar sehingga kamu keluar kepada mereka itu, sungguh ada iaitu lebih baik bagi kamu, bagi mereka itu. Para sahabat na nyang geutok-tok rumoh Nabi. Sebenarnya untuk jaga adab, preh luwa mantong pajan-pajan geuteubiet. Itu lebih baik ketimbang tatok-tok. Kadang Nabi neuéh, kadang Nabi teungoh pajoh bu, Nabi teungoh peugah haba ngon ureueng inong di rumoh, ka tatok-tok pintoe tanyoe. Beugeuteubiet aju jinoe, nyan hana gét. Nyoe meunan cit. Pertanyaan yang terakhir nyang hanjeuet tuléh dan hanjeuet peugah, saba siat, bèk karat-karat jeuet tanyong, bèk ulang-ulang jeuet tanyong, jeuet tanyong, jeuet tanyong, saba hanjeuet peugah. Pucit, peubuet aju, trok keudroe keunan. Ya. Preh siat. Hatta takhruja ilaihim, nyan maksud inoe, trok peue nyang tacita-cita, tapi dengan berdasarkan man amila bima alima, razaqahullah ilma ma lam ya'lam. Amal ilmu nyang kana akan trok bak hakikat atau wujdan. Yakni al-khair laisa fi su'al. Kebaikan itu bukan pada bertanya, balil khair fi sabri. Tetapi kebaikan itu pada sabar, ila ayyadharal maksud nafsih, sehingga bahwa nampaklah maksud dirinya maksud. Nyang diri maksud inoe, nyang maksud nyang keu ata bunoe wujudan. Ileumèe nyang hanjeuet peugah dan hanjeuet tuléh. Kemudian geudukung lom demikian preh leubeh gét daripada takarat tajak tanyong dengan cerita Nabi Khidir alaihissalam. Maka berkata Imam Ghazali, "Waqbal nasihatal Khidir." Dan tateurimong lé gata akan nasihat Nabi Khidir kepada Nabi Musa ateueh keduanya sejahtera, yaitu katanya Nabi Khidir, "Fala tas'alni." Lhèe boh peue peuet boh roh? Lhèe, ya? Lhèe boh keujadian buet Nabi Khidir nyang hana lom ikab bak ulèe Nabi Musa, karena Nabi Musa baru geumiliki ilmu zahir bak watèe nyan, gohlom trok bak ilmu batin, gohlom kasyaf. Nabi Khidir ka kasyaf, jadi geupeubuet teuk buet nyang meunurot ileumèe gobnyan. Han itheun ulèe Nabi Musa, geuteumanyong. Lheueh geutanyong, geujaweueb lhèe boh sagai. Lheueh nyan geuseutôp laju, nyoe ka sép. Meunyoe ka tajak mantong sajan lôn, nyoe bèk katanyong-tanyong peue nyang lôn peubuet. Kajak beuet lagèe lôn beuet ilèe. Ya, nyoe teumanyong. Sebenarnya han jijaweueb, tapi geujaweueb nyan. Karena nyang teumanyong Nabi Musa. Nyang hinan pih untuk geupeuleumah perbedaan ilmu batin dengan ilmu zahir. Tempé nyan. Geuproh peurahô. Karena meunyoe hana geuproh, icok peurampok. Padahai proh secara ilmu zahir kan merusak hak orang lain, dosa. Kemudian geuwiet takue aneuk miet deungon maén-maén. Tapoh aneuk miet kan dosa. Tapi bak Nabi Khidir deuh ureueng rayeuk jih teungoh jipeukafé ma ngon ayah. Nyan geupeuék bintéh. Karena na gurée meuh dalam. Mana geupeuék bintéh, soe pancuri icok. Sedangkan ata nyan simpanan keu aneuk yatim. Ya, hana trok ileumèe Nabi Musa keunan. Nan sagai geupeugah nyoe keuh bèk tanyong-tanyong lé. Kajak beuet, kèe-kèe beuet, trok keudroe keunan. Ha, kon beuet mantong, amal. Amal beutôi. Beuet dan beramal lagèe nyang ka lôn beramal, trok keudroe sinan, hana payah tanyong-tanyong lé. Nyan di Nabi Khidir. Dan meunan keuh lé Imam Ghazali geucok peudoman nyan keu murit gobnyan untuk geutôp bab bèk lé tanyong-tanyong ukeue ka sép. Nyang ka jeuet jaweueb ka teujaweueb, han sép lam kitab Ayyuhal Walad, na dalam Ihya, na dalam Bidayah, na lam Minhaj. Idéh na. Nyoe hana jeuet tuléh. Pucit beramal. Tunggu. Al-Azhar wal Awfa nyang leubeh paih bèk fala tas'alni mantong, geucok u likot lom. Disebutkan sebelumnya, sedikit sebelumnya, dan dikatakan, "Fa inittaba'tani fala tas'alni." Bèk fala tas'alni ju mantong geucok. "Fa inittaba'tani fala tas'alni an syai'in hatta uhditsa laka minhu dzikra." Meunyoe gata Musa mantong taseutôt lôn, kheun Nabi Khidir, maka bèk tanyong-tanyong bak lôn teuntang sesuatu peue nyang teujadi sehingga ulôn ceurita bak gata daripadanya akan sebutan. Meunyoe ka jeuet lôn peugah, lôn peugah keudroe lôn teuk, bèk tanyong-tanyong lé. Yakni, apabila kamu hendak mengikut aku, jangan kamu tanyai aku pada barang yang akan aku beritahu bagi kamu, sehingga bahwa aku sebut akannya barang bagi kamu. Karena alangkah banyak urusan yang brok paham seseorang pada permulaan, tetapinya pada akhir bagus dan elok. Bak uram hana gét lagèe tanyoe jak u blang. Ngon leubeh brok, bajèe brok, tupi brok, meusapat brok mandum. Akai lé na brok. Tok keudeh meulabô ngon leuhom. Tapi watèe ka lheueh takoh padé, tamè bak pabrik, tapeubloe, taculok langkeh. Ya, ôn mirah-mirah. Han lôt langkeh lom. Payah pasoe lam umpang kreh kroe. Nyan keuh baru. Cukup le lagèe nyan. Uram jih brok, watèe ujong baru gét. Nyoe keuh meunan cit, nyang nampak perbuatan Nabi Khidir lhèe pue bunoe, brok. Tapi ujong jih gét, peurahô hana jadi rampok karena ka rusak. Aneuk miet jih hana iteumé arah ma jih tamong Kristen. Harta aneuk yatim terpelihara. Nampak jih kan hana gét. Bu geulakèe ka deuh han ibi, tapi geupeuék rumoh gob ka rhot bintéh, mangkong pungo. Lakèe bu bak ureueng gampông han ibi, na rumoh ka rhot bintéh ka pakat, ya, tapeuék bintéh rumoh nyan lé kheun. Nabi Musa hana pat iteurimong bak ulèe gobnyan karena gohlom trok. Nyang keujeuet han jeuet peugah rupanya. Nyan nyang ka geupeugah kan karu dua geunan. Sehingga geukecam sabe, geukecam sabe, ikah, ikah saba lom, bèk kajak sayang kèe, kajak uroe keudeh kheun. Seutôt cit lom. Geudeuet-deuet inan. Nyan berarti secara hana langsung nyan Allah geuneuk peuleumah bak Nabi Musa na ileumèe nyang di ateueh ileumèe gobnyan, sabab na embong siuroe. Ulôn paleng malem bak zaman nyoe lé kheun. Sabab meunyoe ureuëng gét hana geukeubah uroe akhirat geuh nyan. Nyan kan hasanatul abrar sayatul muqarrabin. Roh geupeugah bak lé rapat lé pat, lôn nyang paleng malem kheun. Jadi geupeugah teuk lagée nyan lé Allah Taala nak terjawab. Nah lôn nyang malem di ateueh nyan. Bah meurumpok rupanya. Ada jiôh tinggai ju. Hingga geudheut nyan, nyoe bèk kajak lé that lom, nyoe kajak bèk lé teumanyong-teumanyong. Mam nyoe ka timpreh lôn peugah nanti. Maka kalau dijawabkan kepada jenis misil ini pertanyaan, melihat ia akan kebencian dan kemungkaran, dan jikalau sabar ia dan ditakhirkan kepada bahwa zahir hakikat demikian pekerjaan, sungguh nampaklah bagusnya. Perbuatan-perbuatan nyang ka geupeubuet lé Nabi Khidir bunoe bak mula-mula jih kan brok mandum, proh peurahô gob, wiet takue aneuk miet sampai maté. Nyan geujak peuék bintéh rumoh gob nyang han item bi bu watée geulakée. Nyan pada awalnya hana gét, tapi meunyoe geupreh siat, akan nampaklah bagusnya. Nyoe ukeue meunan cit, bèk kadang-kadang lé kapreh mantong deuh keudroe gét. Walau buet lôn bak awai brok, tapi enteuk deuh gét. Maka isti'jal pada jawab itu tidak ada padanya maslahah, tetapi yang na kebencian di sesuatu yang takarat laju beujaweueb jinoe, padahai enteuk akan nyata ata nyang geupeubuet nyan tanpa perlu kepada jawaban. Hana gét takarat laju jaweueb jinoe, bahkan benci dan mendorong kepada brok iktikeuet. Wala tasta'jil. Kheun Imam Ghazali, tacok lagée nasihat Khidir han geubi tanyong geuyue preh di gata pih meunan. Jangan kamu tuntut segera pada keluar jawab. Dak tanyong bak lôn, ulôn jaweueb jinoe aju bèk, hatta tablugha awanu, sehingga trok gata bak masa droe jih. Wa yankasyifu laka, dan teuhah bagi gata ata nyang hana terjawab nyan. Wa ra'aita, bèk na a ta. Wa ra'aita, yankasyifu laka wa ra'aita. Teuhah dan gata kalon. Sa'urikum ayati fala tasta'jilun. Lam Quran pun na lagée nyan, Allah geujanjikan lagée akan lôn peuleumah bak gata tanda-tanda keubesaran lôn, maka bèk gata tuntut segera jinoe. Preh. Fala tas'alni qablal waqti, maka bèk gata teumanyong, gata lakée bak lôn sigohlom trok watée jih, dan beutayakin lé gata bahwa su gata han trok keupada demikian watée keucuali deungon siyar, ser masuk dalam jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Payah merantau. Merantau untuk peutoe droe kepada Allah, kon merantau jak u Peureulak, jak u Langsa. Teuh sairi nyang payah tapeubuet mangat trok keunan, lam Quran, "Awalam yasiru fil ard fayanzuru." Adakah tidak berjalan mereka itu dalam bumi, maka melihatkan oleh mereka itu. Peue uroe fayanzuru, peue ujong. Ada pulih deh. Tamong dalam asbab.